family. Para karing kapatad tamung meyangu na bie, manalangin tamu para king alang anggang kapayapan da ri Isidro Manalang, Francisco Boy Labarias, Javier Pineda, Gabriel and Fe Olalia, Jesus Balagtas, Abraham Sarmiento, Ligaya Arceo, Erlindo Juan, Patria Antoinette Beltran, Doktor Manuel Esguerra, Felicidad Bondoc, Marilyn Lejarde, Honorato Fernando Romero, Pasencia C. Romero, Alfonso Macapagal, Emmanuel Macapagal, Alejandro Yalung Jr., Jesus Corazon Paliasigi, Marciana and Francisco Sadsad, Teofilo and Pasencia Paliasigi, Marvin Zablan, Leonor Yalung, Teresita Mercado, Catalino Cortez, E.J. Tuazon, Consolacion Rivera Yalung, Reverend Father Aristotel B. de la Cruz, Purita Sapanta Sampang, Escolastico Yalung, Tasiano Rivera Flores, Macaria Parungao, Bartolome Parungao, Adolfo Magtoto, Enrico Magtoto, Emilardo Yalung, Ricardo Sr. and Eufrosina Lising, Dominador Macapagal, Lourdes Banawa, Felipe Pineda, Pete Bingham, Gonzalo and Lucia Galura, Bon and Carmen Cruz, Rosario Galura, Benjamin Bulawan, Mary Blaise Sampang, Marie Renzi Taruk, Among Sison, Filemon Marina Katakutan, Benvenido Sr. and Isabelita Castro Rivera, Purita Resido, Nasyenciana Malig, Estela Lagamayo, Alan Guzman, Luis Aliños Jr., Jeffrey Lennon, Christopher Carreon, Pedro Liangco, Jose Timog Jr., Dipna Bernarden Leonardo Macapagal, Onofre Kiambao, Arnel Beltran, Rodel Maglaki, Honobi Swing Pineda, Stephen Mansbridge, Josefino Juan, Zenaida Juan, Nelia Macapagal, Emiliano Macapagal, Maria Macapagal, Pablo Cochon, Alberto Roque, Eliseo Capili Sr., Pedro Flores Pineda, Ludi A. Maningas, Estela Lagamayo, Felix Pineda, Pasita Ginto, June Trinidad, Armando Edades, Gertrudes Codemos, Petrosina Carreon, Dorea Carreon, kambe da ring sablang kaladua king purgatoryo. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu manatili kekayu ngan. At keka anti murin. Sisian tala ring kekatang kasalanan, ba tang maging karapat-dapat miyampang karing banal a misteryo. Iyagas tang miyagnanagna ning kapanisian. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, ing mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampong pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanikapu ku kang Nuan a Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong banal, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, kapamilatan ning Anak mu, sinabi mu kekami ing e ke sukat mababalisa dikil king aldo o ing oras a mabating ne ing matuang yatu, uling bukud mung ika ing makibalu nung kapilan malyari iti. Ibuklat mo ring mata mi karing tanda ning panyatang nang Jesus, at ipaintulut mung akit mi neng maglakad siping mi. Papanatilian mu keng tapat king kapanaligan, at maingat king lugud mi keka at king masabal mi king metung at metung. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Daniel. Nganang sinabi ning anghel a makaimalan linu, King panaun a ita, lunto ya i Miguel, ing mayupayang prinsipi, ing talaingat karing kabalen mu. Kanita ing panaun ning kaligaligan, ing pekamarawak dili, manibat king kamumulan a linto la ring bansa. Potang ing panaun a ita datang na, ding sablang memalen ning kekang bansa a makasulat a lagyu king libru ning Dios, miligtas la. Ding dakal karing mete na, mie lang pasibayu, tamasan da ring mapilan ing bie alang angga, at magdusa la ring mapilan king alang anggang kamarinayan. Ding mangabiasang pamuntuk, sunlag lang maslag a maslag, kalupa ning maslag a banua. At deta namang tinuru karing dakal a tau, ban dapat la king matulid, sunlag la anti ring batuin king kapilan pa man. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Ika, Ginu, ing bukud kung pibandian, ing tula a kakung pagnasan. Karing gamat mu, tumayap kung kapalaran. E ke malyaring kalingwan ing Ginu, uling parati yang atyu king siping ku, matatag ku at e maugun. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Inya ing pusu ku masaya ya, at matula ya ing kakung kaladua. Pati pamikatawan ku panatag ya. E mu paintulut ing miras ku king karinan ding mete, ni e mu itulut king ding kekang kakaluguran, dungdungan de ing kutkutan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Ing dalan painturu king bie, kaku papakit me. Siping mu atyu tulang alang kapante. Ing saup mu magdalang tulang alang kapupusan. O Dios ko, ingatan mu ku, ika ing kakung panaligan. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Ing balang saserdoteng Judio, tutupad ya aldo-aldo king kasuyuan a katungkulan nang gagampanan, at ulit-ulit na lang daraun ding sadya mu ring sakripisyu a bitasang malyaring makalako karing kasalanan. Dapot i Kristo, midaun yang metung mung sakripisyu para karing kasalanan. Metung a sakripisyung sapat angga king kapilan man. Kaybat, linukluk ya dane nang wanan ning Dios. Karin ya ngeni manenaya angga king ing Dios, lubus na lang apasuku keya ring keyang kasalang. Uli na niti, king kapamilatan ning metung mung sakripisyu, apakiabutan na ing genapan a alang angga para karing sablang melinis king kasalanan. Inya kabud, mipatawaran la reti. Ing ain a makalako king kasalanan, e na kailangan pa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Magsadya kayu, manalangin alang patugut, ban maging karapat-dapat kayung makayarap king Anak ning Tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Marcos. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana karing keyang alagad, pangalabas ning kasakitan da ring tau, dalumdum ya ing aldo. Ipagkait na ning bulan ing keyang sala, at manganabu la ring batuin, at mangatugun la ring upaya ning banua. Kanita re akit ing Anak ning Tau, daratang ya busal ding biga, kitmuan upaya at kamalan. Itubud na la ring keyang anghel karing apat nang suluk ning yatu, at tipunan da la ring pinili ning Dios, ibat karing mingatba-ngatbang wakas ning yatu. Pagaralan yu ing malilyari king dutung a higera. Kabud sasagiwa la ring sanga na at sisibul ne bulung, balu yu king malapit na ing kaleldo. Makanyan mu naman, kabud akit yu lang malilyari reting bage, balu yu king malapit na ing oras na ning keyang panyatang, magmula na. Tandanan yu, mangapalyari la ngan deting bage, bayu la mangamate ring taung mabibie ngening kasalukuyan. Ing banua at ing yatu, lumipas la. Dapot ding amanu ku, kapilan man ali la. Metung man alang mikibalu king panyatang na ning aldo o oras a ita, ni ing anghel ning banua, ni ring anghel ning banua, ni ing Anak man. Ing Ibpa, ya mung bukud makibalu. Iti ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a yabak kekayu ngan pu. Ating metung a tribung Indian. Ing karelang pamuntuk, ing karelang chief, matua ne. At sakitan ne. At mangailangan yang successor na. Anya inaus no ring atlu nang anak. Sabi na karela, "Matua na ku. Ditak na ing panaun ku keti king yatu. Kailangan ke ing bayung lider a manalili kanaku, ba neng panimunan ing kekatamung tribu." Anya dininan nong atlung, o dininan nong assignment dening kayang atlung anak a lalaki. Munta ko king bunduk, ketang banal a bunduk a matas. At karin, magdala kayung metung masanting, malagung regalu kanaku. Ing pekamasanting diling regalung menakit kekayu at ibie ne kanaku, yang tulduan kung maging successor ku. So, meglayag la reng atlung lalaking anak na. Kaybat na ning mapilan aldo, mibalik ya ing pangane. Magdala yang sampaga. Miyayaliwa ya kule, asneng kabanglu ing sampaga. At nganang tatang na, "Kasanting na, kalagu na." Ing kaduang lalaki a anak na, dintang ya, magdala yang metung a batu. Migit ya pa ulaga keng diamante. Colorful ya naman, mabilug ya. Ining batu ngeni, mepinu ya keng uran, ampo pa keng aldo. E mu ne kailangan pututan. "Kalagu na," ngana ning tatang da ining chief. Kakatlu, dintang ya ining bunsu. "Ala ku pung daralan e," ngana. "Kasi pu, anyang atyu ku keng tuktuk na ning bunduk, atin kung metung ikit, metung a area, metung a section. Asno pung kalabung deng tanaman, berdi la, atin nang mamunga, atin nang manyampaga, at ketang libutan ating lake," ngana. "Fresh water pu. Asnang kalinong-kalino. Maygit ku pung metung a oras makamulala karin, lawen-lawen ke itang area nga ita," ngana. "At aisip ke pu ing kekatamung tribu. Balamu pwede tamung munta karin, ban kanita maging mas masagana ya ing kekatamung tribu, maging mas masaya ya ing kekatamung tribu. Ikit ke pu ing paintungulan na ning kekatamung tribu for a better life," ngana. Anyang dimdama, anya pin pu ala ku mang daralan pasalubung kekayu. Ngana ning tatang na, "Ika ing manalili kanaku," ngana. "Uling atin kang akakit a masanting a paintungulan para king kekatamung tribu, a better life." Keng binasa tamung ebanghelyu, ing Ginu tamung Jesucristo, sasabian ne ining better life a ini. Ining masanting, masaganang bie a ini. Deng disipulus magtaka la nung kapilan mayari ing yatu. Bad news. Megumpisa ing ebanghelyu, kasakitan, dalumdum ya ing aldo, milako ya sala ing bulan, manganabu la ring batuin, Mangatugun la ring upaya ning banua, siguru pu ayun ya ini. Siguru dakal mu naman a bagyu. Salukuyan yang manalastas i Pepito keta king Bicol ampo pang Eastern Samar. Pero sasabian na ning ebanghelyu, libutad da reni, dalumdum, kasakitan, alang sala, datang ya ing Anak ning Tau. Mangapalyari la reni, kasakitan, kaligaligan, dapot libutad na nini, datang ya ing Anak ning Tau. O ita ing mayap a balita. Ing panyatang na ning Anak ning Tau, libutad ning kekatamung kasakitan, at sasabian na pa ning ebanghelyu, libutad na ning kayarian na ning yatu. Mangamate tangan. Datang ya ing Anak ning Tau. Libutad na ning bad news, ya pin ing good news. King panyatang na, tipunan na katamu. Iyarap na katamu. Salubungan na katamu. Idala na katamu arapan ning Apung Ginu. That is the best life. Ing atyu tamu arap ning Apung Ginu. Anggang angga, alang kapupusan. Tipunan na katamu. Ing ebanghelyu, babanggitan na la ring mapilan a bage, ban kanita miyabe tamu karetang tipunan na ning Ginu tamung Jesucristo, potang datang ya. Ing mumuna sasabian na, pagaralan yu la ring malilyari king paligid yu. Alimbawa mu, ing metung a tanaman higera. Tanda na kaleldo, sisibut la ring bulung na. Tanda ning panyatang na ning Anak ning Tau, magmula na, malyari la retang bage a kasakitan, dalumdum, ala yang sala ing bulan, manganabu la ring batuin. Tanda la reni. At deni e la mu malyari king metung a lugal. Mabilug a yatu, malyari la reni. Tanda na la ning panyatang na ning Ginu. Nang gawan tamu, pagumasdan la reni. Kakadwa, nanu pang gawan tamu, ing sasabian na ning bersikulo ning Aleluya nandin, magsadya kayu, manalangin alang patugut, ban maging karapat-dapat kayung makayarap king Anak ning Tau. Ba tang miyabe karetang tipunan na ning Ginu potang datang ya, alang patugut a pamanalangin. Aliwang paralan ning pamanyabi king pamangadi, mulat kung palagi atyu ing Apung Ginu, at makisabi ku kaya. Sasabian ku kaya ing panamdaman ku. Sasabian ku kaya ing daralanan ku. Iyapag ku kaya ing kaligaligan ku. First part ne ning panalangin ita. Itang kadwa, pasalamatan ye ing Apung Ginu. Pupurian ye ing Dios. Pagaralan ye, pakibaluan ye ing Apung Ginu. Panalangin alang patugut, ban kanita itang katlu, neng mangadi ka, alertu ka, mapagmatyag ka. Apapansin mung agad. Kasi pu neng manalangin tamung pane, maging sensitive tamu keng presensya na ning Apung Ginu. Neng mangadi tamu, akakit tamu king aldo-aldo tamung pamibie-bie, nung sanu ing ustu ampon ing e ustu. Neng mapangadi tamu, maging mapagmatyag tamu keng kimut, galo, pamanyabi a makayagpang king kekatang kasalpantayanan at king Apung Ginu. Karening paralan a reni, panintunan la reng senyas ning panyatang na ning Ginu, mangadi, pane, at alertu, alertu, pero e mag-worry. Alertu, pero e mayalingasngas. Alertu, pero magtiwala king amanu na ning Ginu, matupad ya. Ing banua't yatu mayari la ngan den, dapot ing amanu ku e ya mapupus. Katataulian, metung a paralan ban ting upayang miyabe tamu kareng tipunan na ning Ginu potang datang ne, gagamitan tamung masalese ing oras tamu keti king yatu. Daragdagan tamu itang masanting a gagawan, babawasan ing kasalanan. Ita ing metung a paralan. Organisasyun ya, kapatad ya, pinsan ya, kaluguran ya, struktura ya, mayari la ngan den. Ing magluat itang pamiyabe tamu, ampo pa itang pepakit tamung ganaka, pamamie keng sarili para kareng aliwa. O ita ing dagdagan tamu. Kareng paralan a reni, pangadi tamung miyabe tamu ngan kareng tipunan na ning Ginung Jesucristo, potang datang ya at iyarap na katamu king kayang Ibpa. Uling ing Ibpa yang makibalu nung kapilan malyari iti, nung kapilan ya datang ing Anak ning Tau. Talakad tamu, ipasyag taya ing kekatang kasalpantayanan. Itamu ngan, sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua ampon yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung kapanayan at kapanaligan king Ginu ning bie at lugud, uling panayan na katamu king kapupusan ning dalan ning bie. Nga tamung sumabi, Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ulitan tayo. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. King Santa Iglesia a sasalangsangan ding panlalawe ning yatu. Manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. King yatu a mipapaku king krus, kapamilatan ning keyalang ustisya at ning gera, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing kalulung misasakitan king danup at takut, manalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing mabanding mayayaus midake karing aliwa, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Karing pakamalan tang meyangu na bie, a ing kasalpantayanan da makakilala ya king lagyu mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Kekatamu at karing sablang mititipun king lagyu mu, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, bustan meng sunlag ing bayu mung aldo. Ginu, panaligan da ka, saupan mu keng magsadyang mitmung kapanayan king ganap nang panyatang busal mi ning Ginu ming Jesucristo, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu't kanakung daun matanggap ya arapan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon ikaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. Ginung Dios, deti sanang ain a yayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala ra kami king bie alang angga. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at numan karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, kapamilatan nang Jesucristong Ginu mi. Kapamilatan ning keyang pangabait, mibait keng pasibayu. King keyang pamailasa, mikabus ke king kasalanan. Kapamilatan ning pamanyubli nang mebie, mibangun kami king bie alang angga. King pamagbalik na king kekang ligaya, lungub kami king kayarian mu banua. Uli nita, makiagum kami karing anghel at santo, kabang daralit da ing alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, o Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi pabanalan mo sa reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulos at ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye, iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamu-amu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Espiritu Santo. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco a kekaming Papa, at i Florentino a kekaming Obispo, at ding sablang pari at diakono. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie at ding sablang meangu na bie, tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kayabe nang Maria ing Birhen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang esposo, kayabe ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian king kekaban ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mipnung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok, king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, ampo ning ligaya, mangga king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostoles, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu. Ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu. At keka anti mu rin. Ipakit tamu ngening mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero ning Dios, nya ing milalako king kasalanan ning yatu, mapalad la ring mayayaus para makisulu king apunan na ning Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Manalangin tamu. Ibpa, sumulung ke sa king lugud kapamilatan ning Eukaristiyang pigmasusyan mi king kapigaganakan kang Kristong Jesus, a Ginu mi, mangga man king alang angga. Amen. Panalangin Oratio Imperata para king kapayapan. Itamu ngan. O Dios, Ibpa ming atsu banua, Ginu ning kapayapan at katuliran, mapakumbaba kaming lalapit arapan mu, kaniting panaun ning misusubing kagutgutan, king pisasabian pulitika ning dayat malat, kaniting kekaming dake ning yatu. Karing mengalabas a panaun, pepanatilian mu ing kasalpantayanan mi keka, anting metung a bansa. Ing kasalpantayanan mi king ganaka at kayapan mu lub, yang mengabus alang kasasagkulan kekami, karing mikakarakal a kalamidad a pepasari ning ketubuan, anti mu rin karing sagkul a gewa ming tau, kekaba ning istorya mi anting bansa. Iligtas mu kami, O Ginu, ibat king makatakut a dalumdum ning gera, pakiramdaman mu la ring panigapu mi, ngening daralung kami keka. Pakaluluan mu kami, O Ginu, anguan mu kami ibat karing puwersa ning dewakan a mitatake king karokan karing pamuntuk ning yatu, uling maniwala kami, e la tau ring kalaban tamu, nune espiritu lang pamuntuk. Ila ring atyu king kayupayan at ding talapanibala na ning karalumduman a magari king yatung iti, ding spiritual a kawal ning dewakan king mabilug a yatu. Ipanalangin mi la ring pamuntuk ming mipanibalan gawang masakit a desisyun para king bansa mi. Ipagkatiwala mi la ring kapanayan mi keka, pati na ing paintungulan mi, layun manigapu king pamamatawad at pakalulu mu, karing penandit a paul ring takut at suspetsa mi, midungisan ing panlalawe mi, at meging dalan ning e ustung pamangampi at pamikasama karing aliwang katutubu at lahi. Taimtim kaming paralampu keka, O Ginu, king gawan mu kaming kasangkapan ning kapayapan mu, nung nukarin ing pamikasama, iyatad mi ing pamikalugud, nung nukarin ing pamipanasakit, ing pamamatawad, nung nukarin ing pamagduda, ing kasalpantayanan, nung nukarin ing kasiran lub, ing kapanayan, nung nukarin ing karalumduman, ing sala, nung nukarin ing kalungkutan, ing tula. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie ampon magari kambe mu king kametungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Amen. Virgen de los Remedios, ipanalangin mu kami. San Miguel Arcangel, ipanalangin mu kami. San Jose, ipanalangin mu kami. San Francisco ning Assisi, ipanalangin mu kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mu kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mu kami. San Fernando, ipanalangin mu kami. Lukluk kayu pu saguli. Ing katlung kapanyausan pu kareng kekatamung kapatad a miordinan diakono keng December 12, 2024. I Seminarian Kenneth de Leon Basilio, taga Mawake Resettlement, Mabalacat, i Harold Guevara Garcia, king Salapungan, Candaba, i John Lou Alan Nucum, taga Pao, Santo Tomas, i Clark Louis Garcia Quiboloy, San Nicolas, Lubao, Pampanga, i Christopher Kier Taliorin, taga Poblacion, Floridablanca, at i John Henry Sarmiento Yutuk, taga San Nicolas, Lubao, Pampanga. Anam la pung miordinan, nung atin kayung balung sangkan e la sukat mayordin, pabalu ye pu kanaku, kaya diretsu kayu king obispo. Ing kekatamung schedule, keng November 23, Sabadu, ating Vicariate, selebrasyun ning Kristong Ari, a maganap king Saint Joseph Parish, king Cabalantian. alas 8 na ning abak. Ating king tutuking Domingo, pagmasusyan taya ing solemnidad ning Kristong Ari, yang kapupusan ning liturgical year B. Ing tutuking Domingo kanita, Adviento ne. Ing kekatamung donations para keng project karing kekatamung bangku, nung apansin yu deng aliwa mebarnis na la, deng aliwa ali la pa. Pero dinan do pang rubber deng kekatamung sikloran. O reni pu reng group 1 donors, ing total da 99,000. Deng group 2 donors, last week la pa mu linub deni, ing total da 118,300. So, ing summary, deng total linub so far para kareng kekatamung bangku, 217,300. Memayad ta nang 50% a 108,000. Pero padagdag la pu uling atin keng pedagdag, samasan da. Ne pu, padagdag lang 500 ata balang bangku. Ne pu. So, atin ta nang pamayad balanse, yan pu pang kompletung kareng kekatamung bangku. Sana pu mayari la, potang mayari itang sumagit. Ne pu. Ini pung sumagit kanini, ining one half, yari ne panga-tiles. Nya pin pilan tamung Dominggung makalawe wanan, ne pu. Ngeni pu, ibalanse ye lumawe kong kaili kareng screen ban kanita. Kayari na pu nita, e no masakit deng batal yu, diretsu na. Pangadi yu pung mayari ya first week na ning December o kaya bayu simbang bengi. Ne pu, dakal pung salamat keng kekayung saup. Siklaud kayu pu ngeni para king panalangin king Birhen ning Lourdes. Panalangin king Birhen ning Lourdes. Itamu ngan. O kapilan man Birhen a kalinis-linisan, Indu ning pakalulu, kapaldanan ding masakit, santungan ding makasalanan, talapamatula karing maliligalig, balu mu ing kanakung kailangan, ing kanakung kaligaligan at kasakitan, lawan mu kung mipnung pakalulu. Inyang pepakit ka king groto karin Lourdes, ketula meng gewang suging santuario, ibat karin payabut mu la ding kekang kasaupan, at dakal la lang masakit a kinayap karing karelang panamdaman, kaladua at katawan. Inya lalapit kung mipnung kapanaligan, ban aduan ing pamamilatan mung Indu. O Indung kalugud-lugud, panikwanan mu sanang mipagkalub ku kayaduanan, anting kapasalamatan karing saup mu. Panikwanan kung makitulad king kekang kabanalan, ban misan a aldo makapakirake ku king kekang ligaya. Amen. Ibpa mi, atyu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo ibie mu kekami king aldo ngeni. Ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ning pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus mu kami king marok. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal a Espiritu. Antimo ing sadya rang ligaya, ibat king kamumulan, ngeni't kapilan man, manggaman king alang angga. Ave, Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka anti mu rin. Bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Jesus Christ, the Son of God, was born for you and me. He came to bring the good news, from sin to set us free. The blind, the deaf, the lame, the poor, his power meant to see. He gave his life upon the cross, eternal life the key. He broke bread and shed wine before his agony. We share the body and the blood in his memory. To make his message known is our responsibility. So here we are to pledge our lives to the Lord.